Désa Batur Utara ngamargiang upacara metatah massal ring kantor perbekel Désa Batur Utara. Metatah massal kamiletin antuk 124 diri saking tigang désa. Metatah massal kamiletin antuk 124 pamilet, antuk pamiletipun, minakadi anak istri wénten 62 diri saha lanang 62 diri. Sanging sané kasarengan ring pamargin upacara wénten 10 diri saking paguyuban Widya Suara. Para pamilet rauh saking tigang désa minakadi Désa Batur Utara, Tengah miwah Batur Selatan. Para pamilet akian saking yowana, nanging taler wénten kakantenang mayusa 71 warsa, sané mapesengan Wayan Manis. Sajeroning pamargin upacara metatah massal daweg tanggal 16 Désémber sampun kamargiang upacara menék kelih, makala-kalaan miwah ngekeb, saha ring tanggal 17 Désémber, kamargiang karya muka lawang, ngaturang bakti macicipan ring Pura Ulun Danu Batur, marajah, sungkem pamilet metatah majeng Yayah Rena, miwah nglantur ring upacara metatah. Sasampun metatah kadagingin antuk dharma wacana saking Ida Pandita Empu Acarya Nanda, sané maosang indik kasukseman metatah. Manut Manggala Prawartaka Ketut Wijaya, metatah massal puniki pinaka parikrama kapertama saha kasanggra becik olih para pamilet, santukan prabea sané kamedalang taler nénten ageng. Suang-suang pamilet keni urunan 300.000 rupiah. Metatah massal puniki taler kaanggén sarana nincapang pasemetonan tanpa ngirangin semertin upacara. Pelaksanaan metatah mapanda sinarengan ini memang baru pertama kali dilaksanakan, karena sebelumnya dilaksanakan sendiri-sendiri dengan menghabiskan dana minimal 20 juta, dan pada kesempatan ini sangat luar biasa kita bisa mengemas suatu kegiatan di mana pembiayaannya sangat begitu rendah, cuma 300.000 rupiah per peserta. Itulah sebabnya kegiatan ini sangat disambut sangat luar biasa, namun karena pendaftarannya waktunya sempit, jadi per hari ini banyak antrian yang ingin mengikuti dan dimohon kepada panitia untuk melaksanakan di bulan-bulan berikutnya. Dan itu tidak mengurangi makna upacara, tidak mengurangi banten, malah ada nilai plusnya. Tadi ada dharma wacana, ya kan? Kemudian setelah ada dharma wacana, kita harapkan filosofi, nilai filosofi, apa, nilai sastra daripada acara seperti ini sudah disampaikan oleh Ida Dayak Lingsir, sehingga anak-anak kita menjadi mengerti ngapain saya, kenapa saya harus metatah, kenapa saya harus potong gigi. Upacara metatah massal puniki nganggén konsép metatah steril, santukan sangging kapatutang nganggén masker miwah selop tangan, saha suang-suang pamilet wantah nganggén kikir sané anyar. Konsép puniki kamargiang antuk makudang-kudang tetimbang, napi malih makudang-kudang sangging taler wénten dados dokter gigi. Antuk punika jagi prasida mastikayang kaséhatan sangging wiadin para pamilet. Mengantisipasi tentang penyakit menular yang diakibatkan oleh pemakaian alat bersamaan itu. Jadi satu peserta kita pakai satu kikir. Pamargin metatah massal kapuput antuk upacara mawinten Saraswati wiadin majaya-jaya, sané kapuput antuk Ida Pandita Empu Daksa Yoga Eka Wisesa saking Griya Arum Tegalwangi Sesetan. Parikrama puniki majanten jagi kaanggén program rutin saha antuk ngingkupin wewidangan sané agengan. Riasa Bali TV.